Añáráttu biccác lage dekér, hone biccác diyére ham gorér. Hítar fuañti añço na, uba to 40 bosóror de híyan nái, tuáñráre agó hoiyí hín eriyar manúic noó buli, ehóno hoóidde hín eriyar manúic noó. Híba óilde manúic hín de asé, zettót búçor ottót aiyé, ín muntiri ókkole, MP ókkole banai raké de. Bangladecór muntiri ókkole, MP ókkole banai raké de, ciyarmen ókkole. Kiyólla hoi faro né? Hítara de asé, zettót búçor ottót óibo, ítarare lage. Toi tará foicá, ítarare foicá de dóro gorí. Ar bútto añára faa bacá hoi ítara, giya de asé, giya ciyarmen tiya de ítara de hono zol gorí no fare. Uinor atakka deinna diya ba manúic. Zehón mura bútore ya, zin duñrore ARSU hoi nam diyére, manúic inor atakka deinna diya ba, hí falanare bút no dile, tore háiyom, tore loiyom, tui e zagat tái no faribi. Endilla, endilla hotá hoibálla buli, ín de asé ítara banai raikké de. Aññí aijja no, Hácimore zedin maijjé, édine hoiyé hotá yían. Toi éçe zaiyére de asé, Ruáingga zai, théngola di diyére, gonat degói. Hákikotor mazé manúic hín eriyar manúic noó to. Tuáñra 40 bosóror mazé uggúa dola maijjé de deikkó né? 40 bosóror mazé tuáñra ekkán kessú endilla gorí deháiye de dekó né? E 9 bosóror hotá hoó, agor hotá bad do. Te etolla yían tuáñra barbar, musolman hísabe biccác goró de né náki? Ar ítaró añárar de Ruáingga hotá hoó de etolla biccác goró de, aññí de ebbere kessú buzí no faillám. Ehóno hotá yían de asé, ekzone de asé, aijja 22 taríkot hotá yían tuliyére de asé, Malaysiattú hoór. Ibá hondilla hotá? Ibá honódin de asé, mas, zodi fanir mazé zodi mas táke báiyain, no lori de tái no fare. Mas de honódin no lori tái no fare, honó ekkán fanir mazé. Añára eçe maincé doriyar sóre hañsa hañsa zaiyére, goiror mazé zai, féna háiya loraito za. Toi eçe fukkulor manúic zodi ailé tuáñra eçe mas keéne dekó, e goiror mazé, ozulor mazé. Toi ítare dahái diya foré, mas hodin no lori tái no fare, ó bái. No buzó? Hétolla mas hodin no lori fanir mazé tái no fare, hámaká lore. Óito, yó, tará zodi hás Bormar óito, eddin no eddin ekkán ham gorí deháito báiyain. Yá tuáñrar hóti goijjé de baade, laf goijjé de honnót asé de iín, abaró kiyólla hotá iín tuló de añára kessú no buzí de. Dilottú iín dúi feli no faró? Iín dúi feli no faró niki? Ham goróiya óile, decólla goróiya óile, eddin óile to zaiyóre uggúa kuñirore dóri ain debo. Ende honódin goijjé de nái ó báiyain. Hánna súnot mazé bekar hotá, yá 9 bosór faraiyé de no né. Ela, yián to hotodin baade zodi hotá hoódde yián zodi háçe, luwaiyó zaibói. Ziyán niki, Sina loi, Mina loi, itará loi, itará loi boiyér de asé manúic fargará dibálla ziyán rasta gorér, yián goillé asté, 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 asté luwai zaibói. No buzó, tará hamani fúrai zaibói diwa. Luwai zaibói. Te yián óilde aijja uzu 9 bosór. Hoilam de tuáñra hon maincé guruf goríyere de asé decólla goródde, muk kúliyere aiyére aññí fálanar fua fálanar zagar. Añára uggúa fathi baindí de hoité hoiyé de no hoó de no né. Añára decólla goríballa aiyére honikor muúntu aiyére házira dina fare de yián tuáñrattú yián monot gorá no foribó no báiyain. Hás gorí zodi Rohingyalla hás goittó buli itattú buk kúliyóre hoónor eçe honó osubida no accíl to. Añára e gurufór manúic, aññí neta, aññí fólana zagar fólanar fua. En hoó foittó to, hoiyé né? Éilla hoiyé né? Muk bañdí aiyére de asé, beçair beçair goródde, ín kiyólla goródde? Í 40 bosór engorí háiye de no né? 40 bosór, 50 bosór. Hotá ín to abaró tuáñra de asé, muúntu anódde, tuáñrattú ki córom aiyé, tuáñrattú nizottú goittó mon no hoódde tolla, Arabe rát ode no. Añáttu, añár buzónor mazé yián aiyé, honnán hoibá ni? Uggúa nasitó manúic uçíle, nasi nozainle, rasta beha, ikká, yián endilla, héndilla dahái dibo, uçán beha hoóde. Yó tottú mone nohoór, tui hotá ín tulódde né? Tottú zehón dan sókka goittó mone nohoór, ba dase decót zaito mone nohoór, ar endilla larái gorí moittó mone nohoór. Yiánolla hoódde noó néki? Yiánolla hoódde noó néki tui? Barbar kiyólla hotá ín tulór? Tuáñra 9 bosóror mazé ítara ki gorí deháiye de asé? Kempor mazé manúic mari deháiye de yián né? Yián tuáñr lak goijjé de né? Hé? Kempor mazé maincóttu thiañ dóri dóri gunáile de yián tuáñr lak goijjé de né? Te etolla hoóidde bái aññí. Híin noó né? Tuáñra de asé, e hotá tulíye tulónottún aró notulón bicí beétor. Hoddin baade ya kurban turban giyé to. Kurbainna hoddin de asé, ikká ikká feñá fuñú goríyore tuai kissú faine saiyé. Ya asté asté ossó di sutti, zibá ór ibá óile de asé luwaiyé zaibói. No buzó? Te híin noó né bái aññí. Tuáñra muúmikká keéngoillá aram gorí tái faribá de? Ki hañdile faribá de? Náki larái goillé faribá de? Yián tuáñra, tuáñrar fuzzíyore keéngorí rakíba de? Basaiyére, yián sinta goró. Eçé guruf furuf fálana dosára ín ar hoiyóre laf nái bái aññí. Tuáñra keéngoillé, tuáñrar fuzzíyore, Bormac ókkolóttu, dhahañt ókkolóttu, keéngorí basaibá de, ki áñcile, bicí gorí áñcile basibó de, náki zuddó gorí foran basai, ya, zan diyére de asé, ehéngorí gorí basibó de, rasta yián lo. Yián lo. No buzó, duniyair mazé honíke no mori tái no faribó, moraiyé foribó. Hotodin tákos, hétodin de asé, ó ar uggúa fisóttu ói aiyér dibare, keéngorí basaibí, keéngorí manúic goríbi, yián rasta yián gor. Zeén niki faike zete, faika hodún de asé, faik só ge asé de na, íne ki goré? Fundor mazé dim aibár óile bahá bañdíballa rasta tuwa. Kiyá ibá dimmín borbar no za fani ri. Toi rasta tuwa bahá bañdí, só fua furai uraiyére. Yó héndilla tuñí yó ki goró? Tuñí to biyá goríba. Bou duwá tinnúa ham goríba, sairgúa sunnot bóle hoiyére, sairgúa goríballa híyar baáro goittí háli ki laibó, híbar neçaibálla zaga yó laibó, híbattú só neilibó de, só gín keéne basibó? Keéne basaiyére íinoré manúic goríbo? Yían zaga ki goró? Rasta yían goró. No buzó, ar hoiyére honó laf nái. Ar tuáñrttu aññí mone gorí de, tuáñra ziíne íine nam dóróra, arusu marusu hoi hoi, manúic íinottú nizottú goittó mon nái de. Hétolla lettuare fettuare, ottú udaijja fudaijja tuadde. Íte no zaibó de yían toré 9 bosórot hon no fonné. 9 bosór, 10 bosór, 40 bosór hotá bad de, 9 bosórot hon no fonné. Íte no goríbo de yían. Honnot forman diyé endilla goríbo de ekkán zaga. Tétolla dui filiyóre hotá yián ar no hoó. Buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Guccá beza no óiyo na bái, yián guccá óibar hotá to eddur ki no. E hotá gán añí Hacimor maijjil di yó hoiyí, yá ba hoddin hoiyí beçi tale faiba. Ín hé manúic no. Nai zani. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.